Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ali Teguh Wicaksono dengan BI 14622002885. Kenalkan, nama saya Hinal Barok dengan NBI 14622000281. Tujuan sistem dari sistem manajerial adalah penerapan sistem informasi adalah untuk membantu manajer menyajikan data penjualan dalam bentuk ringkasan yang mudah dipahami. Sistem ini juga bertujuan mempercepat proses analisis serta mendukung pengambilan keputusan yang lebih tepat dan berbasis data. Latar belakang dalam perusahaan yang memiliki banyak cabang, manajer dituntut untuk mampu mengevaluasi kinerja setiap cabang seperti objektif dan menyeluruh. Evaluasi ini diperlukan sebagai dasar dalam menentukan strategi bisnis, meningkatkan efisiensi operasional, serta menjaga keberlangsungan perusahaan. Permasalahan utama dalam kasus ini adalah data penjualan yang masih bersifat mentah dan tersebar di berbagai cabang. Kondisi ini menyebabkan manajer kesulitan melihat gambaran keseluruhan kinerja perusahaan dan membandingkan performa antar cabang secara efektif. Jenis sistem. Jenis sistem yang paling sesuai untuk mendukung keputusan manajerial pada kasus ini adalah sistem pendukung keputusan atau Decision Support System atau DSS. Sistem ini dirancang untuk membantu manajemen dalam mengambil keputusan yang bersifat semi terstruktur. Alasan menggunakan DSS, pengguna dapat penggunaan DSS dianggap tepat karena sistem ini mampu mengintegrasikan data seluruh cabang perusahaan, mengolah dan menjadi laporan yang ringkas, serta menyajikan dalam bentuk visual yang mudah dipahami oleh manajer. Selanjutnya akan dilanjutkan teman saya. Informasi yang perlu ditampilkan oleh sistem meliputi total penjualan setiap cabang, biar personal lebih bersih, serta tren penjualan produk tertentu untuk mengetahui performa masing-masing cabang. Bentuk penyajian informasi agar mudah dianalisis informasi sebaiknya disajikan dengan bentuk tabel ringkasan, grafik, perbandingan, dashboard yang menampilkan kinerja cabang secara visual. Peran sistem pengambilan keputusan dan mengubah data mentah menjadi informasi yang bermakna, mempercepat proses analisis, serta mengurangi risiko kesalahan dalam mengambil keputusan manajerial. Kesimpulan, penerapan sistem pendukung keputusan sangat membantu manajer dalam menentukan cabang yang paling menguntungkan dengan informasi ringkas dan para keputusan diambil lebih objektif, efektif mendukung peningkatan kinerja perusahaan. Terima kasih.